Fidèles téléspectateurs de Savane TV, bonjour et bienvenue à ce Flash Info. Les conclusions du dialogue politique seront connues aujourd'hui. Après 3 mois de suspension, majorité et opposition politique burkinabé sont autour d'une même table depuis hier. Les deux parties discutent notamment de la situation sécuritaire, de la réconciliation nationale et de la révision à minima du code électoral en vue des élections municipales de mai 2022. Le groupe Digital Circulation de Ouaga attire l'attention des élèves sur le respect du code de la route hier. En cette période de rentrée scolaire, Savane TV est allé à la rencontre de ce groupe hier 27 septembre. Le groupe lance un appel aux élèves et étudiants d'être responsables en circulation. À travers son membre Solange Zongo, Circulation de Ouaga conseille les élèves d'éviter toute acrobatie sur la route, de discuter entre eux ou de jouer en pleine circulation. Elle ajoute également que les premiers conseillers sur la responsabilité routière des élèves et étudiants restent les parents. Pour terminer, Solange Zongo accueille conseille, en plus du respect du code de la route, le respect du casque aux élèves et étudiants conduisant un véhicule à deux roues. Le casque protège la tête de traumatisme en cas d'accident. Plus de détails à l'édition de midi 45. Hors du Burkina, en Guinée, les anciens dignitaires du régime Alpha Condé sont exclus de la transition et toute personne qui participera à la transition ne sera pas candidat aux élections prochaines. C'est selon la charte de transition communiquée hier par le Comité national de rassemblement et de développement, CNRD. La charte communiquée annonce l'architecture institutionnelle de la transition. Il s'agit notamment du CNRD et de son président Mamadi Doumbouya, qui fait office de président de la transition, d'un gouvernement et d'un conseil national de transition, CNT. Le CNT sera composé de 81 membres issus de partis politiques, des syndicats, du patronat, de la société civile et des forces de défense et de sécurité. La durée de la transition n'est pas encore connue. Elle sera définie par le CNT une fois installée. Toujours à l'étranger, au Rwanda, des personnalités ouest-africaines en visite au mémorial du génocide rwandais. Ces personnalités, qui sont à Kigali dans le cadre du prix africain de développement PADEV, expriment leur tristesse à l'issue de la visite, mais ne passent pas sous silence les enseignements qu'elles en tirent. Visite du mémorial du génocide rwandais, tristesse et encouragement de visiteurs ouest-africains. C'est un élément à suivre au journal de midi 45 sur Savane TV. Ce flash info est terminé. Merci de l'avoir suivi. Restez avec nous pour suivre le flash en langue nationale moré avec Soin Sawadogo. Au revoir. I barkam sambisi Savan Television get ba wakat leb n paamame tɩ dɩkd kɩba koɛɛsã ne moore n na n pʋɩ ne yaa del pipi na wilgi lame tɩ politika yẽsgã a lebg n tɩʋsa zaam wotone kʋʋngã ne naam kɩɩsdba sʋk wotone bɩ bãng tĩngre tɩ b sẽn lebg n kẽesgã pʋgẽ wotone wã mikame tɩ b ra tɩʋsa b yẽsgã meng pĩnd wotone t'a ra to gim yalse sẽn ta kiuugã tãab wotone del yẽsgã pʋga b gomda Burkina Faso tẽngã nugã sẽn yaa saba bũmb zãngã yõ-koglgã yell wɛɛngẽ wã b lebd n gomda wʋm taaba n bas tɩ loogã yelle na kẽnd ning b sẽn tõe n dɩke b gomda vota na kẽnd paala na kẽ wotone n tõog n sõng tɩ remsg zĩndi delle rũnã raara wotone b sõsgã sẽn wat n paga kulemse pa gũusi d paamda vẽenem buud toor-toor sẽn kẽ neb sẽn to yẽs n gãneg neng ninga wã n leb n dɩka n pʋɩ ne yã neb sẽn zems taab wotone n tũnugd ne Facebookã n yɩɩd kibã wotone n gomd sor zug kẽna yelle bãng tĩngre tɩ bãmba sulla wotone b tala sagls buud toor-toor bala n taasd karen-biisã wakat fãa dɩl b boonda b sullã tɩ Groupe Digital de Waga dĩm bãmba wotone wã bãng tĩngre tɩ b sõsame n sagl karen-biisã sẽn kell ne sor zug kẽna wɛɛngẽ karengã yikr wotone wã menga bãng tẽ tɩ tʋmd n tag Fati Sankara b to sõsa nebã tɩ nin-bãmba rɩk sagls buud. Toor-toor bala sagn karen-biisã sẽn to yɩɩda karen-bi-bɛdã la rogdbã gilli. B yeelame tɩ b maan gũusgu ne kẽnd soaya zutã n deemdẽ wã. B maan gũusgu ne yẽ taab n kẽnd ne yãmb sorã tɩ pa gũus yõ fãa a tõe n yɩ zu-loees wotone n kõba. B saglb lame tɩ b modg bala n fugend n kasg rãmba ra tũnig tɩ zug la n kutã tɩ yẽ baa zu-loɛ paam fo a ra kogend lame tɩ tõe n sõng fo tɩ f me vɩɩm daasmã yiibu. B yeelame ned fãa gũusa menga tɩ bãmb yẽ sẽn ligl b sulla n tʋm nuwã fãa yaa na sagl nin-buɩda tɩ b maan gũusgu sẽn kẽed ne sor zug kẽna wɛɛngẽ dɩl rũnã d kɩba yaa pʋgẽ wĩntoog zabre y paamda vẽenem tɩ yɩɩd wotone. Guinée tẽngã rãmba bãngẽ tĩiri tɩ bãmb vẽnega wotone n gomde tẽn-kug-bila nasaar dãmb sẽn boond tɩ charte yell woto zaam n tẽ ne wã. B wilgame tɩ yaa charte la bãmb na n tik wotone n tʋme hal n wa tɩ tõke b sẽn na n lugli tẽngã tẽn-kugrã. Del tẽn-kug-bila pʋg wotone wã b zoe n gomdame bãmb me sẽn na n lugl sula lugl tʋʋm noyã la wa député rãmb sul buudu n kẽes ne buud toor-toor beene tɩ b sõnge n zã tẽngã wotone. La b yeelame tɩ neb nins wotone sẽn da zĩnda Alpha Condé goone ra pʋga leb n paas neb nins sẽn na n kẽes b toog wotone n sõng n zã naamã wotone b sẽn boond tɩ transition wã. Bãmb dãmb bãng tĩir bala tɩ b pa na n tõoge n naag wotone n bao naamã wakat sẽn wati. Dɩl tẽn-kug-bila b sẽn vẽnega zaam wotone wã bãng tĩiri tɩ b pa vẽneg naamã zãabã sẽn na n dɩk weer ninga wã ye. Burkina Faso koamba sẽn be Kigali rũnã rũnã wotone sẽn kẽed ne wala sulli sẽn kell n lugl wotone n tʋʋm ne sẽn na n yɩl n bala n kɩʋ n pẽge la b waooge Afrik tẽngã nir-pãng rãmba wotone tɩ boond tɩ Fondation 225 ans. Bãng tĩiri tɩ Burkina Faso koamba yẽ ad b kell n bedame n kẽng zĩig ninga rõanda tẽngã rãmb sẽn yãk wotone n tẽegd neb nins sẽn maan b kaalmã zab kãseng ning sẽn looga wa yelle. Dɩl b tʋm tɩ ta beeneme ad kẽesb la sũ-sãang kãseng pʋgẽ bala maana tẽegr wʋsgo n kõba la sũ-sãangã loogr poore ad bãmb me bao yama n paas b mens wotone tɩ b toor n gesame tɩ ne yell ning sẽn maan tɩ neb ka tɛk maan kaalem wotone wã. Rõanda tẽngã rãmba b yɩ bas tɩ loog rãmba n kota b sugri n gãta b nusi n get b tẽngã me b yelle tɩ Burkina Faso koambã sẽn be be wã b zoe n toond n bala n zẽkd koeese n wilg tɩ yam dãmb bãmb sẽn tool n yã beene wã b tagsdame t'a tõe n sõnga Burkina Faso tẽngã me b wɛɛngẽ. Yaa tũud n taaga sibli na kelse bãmb n zĩnd beene n sõs neba la d kɩba yaa sẽn wat poorẽ ad y wat n tɩ paam vẽenem tɩ yɩɩd wotone. Kɩba n da be nusẽ la woto d pʋʋsɩ la barka Wẽnna kõd wakat sẽn wate.